In éanacht leis an bríomh thaspantas do ghaltaí meánscoile ag an taspántas ólaíoga agus teicnolaíocht de Stripe, tá éanach ólaíochta na monscoileanna ar siúl chomh maith. Is taspántas neamhaíoch é seo do ghaltaí bunscoile ó ranga 3 go ranga 6 agus é mar aimime spéis san ólaíocht, sa teicnolaíocht agus sa matematic a bhúscailt i measc daltaí bunscoile. Bhí átartnamh faoi ceannas inseanna tá gá taobh san insean, an taobh clé agus an taobh jazz. Tá an taobh clé I gceannas ar an taobh jazz den cuairc, agus tá an taobh jazz I gceannas ar an taobh clé. Tá áard tionscoil faoi chrátaí agus na mótaí ag déanamh letricus. Deala mé a lán rudí faoi ahrú a ráide. Bhuain mé tan a bhás mar is maithal am ólaíocht. Le breis is 5 bliana is fithe anuas tá éanach ólaíochta na monscoileanna ag tuairt léargas do chaltaí den chéadúir ar an obair a bhaine le tograí ólaíochta. Agus spreagtar go leor daltaí chun bheith ina rán fortathe sa chmórtas ólaíoga agus iad sa bhanscoil. Áine Humphreys, Nuacht Cúla4, Baile Ótha Cliath.